Imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu. Ime sakkāre svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Sammajjanañca tathāpāṭikaujālanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhāpanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akattuko saṭhānaṃ. Aṭṭha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa adhiṭṭhāya natthi aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārammakehipi bhikkhūhipi katāni. Ayaṃ hemantotu imasmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkena sīsamagginamaññataro yathājjuposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhugammapattā saṅghuposathānaniyo ce na vijjanti tesañca hattamāse hattamāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo kopi vajjanīya puggalo ke natthi. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ, pārisuddhiṃ āyasmanto ānandavatthi bhikkhūhi saddhiṃ vasaṃ. Yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃghāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha? Dhārayāmi, pārājikauddeso niṭṭhito. Ime kho. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhikā ratanīyā, na nicce āsane nisīdetvā ucce āsane nisīdassa, gilānassa taṃ bhante tisaṃpi sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisīdassa gilānassa taṃ bhante chasaṃ pāhussaṃ vā karīsaṃpi sikkhā karaṇīyā. Na harite jilāno uccānaṃ vā pāhussaṃ vā kheḷaṃ vā karīsaṃpi sikkhā karaṇīyā. Na udake jilāno uccānaṃ vā pāhussaṃ vā kheḷaṃ vā karīsaṃpi sikkhā karaṇīyā. Āyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sattāni tabbo, aporahāvinayo dātabbo, paṭiññātagaṇanaṃ yebhuyyasikkhā tassapāpiyasikkhā khiṇṇavatthārabboti. Patiṭṭhatā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅghanisesā dhammā, uddiṭṭhā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro mātikesanīyā dhammā, uddiṭṭhā pañcasattati sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasammathā dhammā. Ettakattassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsa gacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi abhivadamānehi sikkhitabbanti bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena mokkhasaṃvarasaṃvutā viharatha ācāragocarasampannā bhānumatesu vajjesu byagghehi sikkhitabbaṃ. Sampannā sīlā viharissāma sampannā pātimokkha dinnā sotaṃ parakkamma kāme panūdabrāhmaṇā nāpahāya munikkame. Akataṃ dukkaṭaṃ seyyo pacchātappati dukkaṭaṃ. Katañca sukataṃ seyyo yaṃ katvāna.